Peb so na. Peb so. Kuv muaj neej nyob no. Nyob zoo na, kuv muaj neej nyob hauv no los qab thais na, ho nyob zoo rau kuv thiab os. Los na, los kom coob yom, kuv los qhia coj xa pus rau nej siv na. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws. Nyob zoo yom, leej twg los no ces ho nyob zoo thaj thais na, kom like kom share thiab os. Los na yom, leej twg nyob no ces los na, los kom coob coob yom. Los na, los kom coob kuv mam li qhia na. Los na, los kom coob yom. Los kom coob coob na, kuv yuav qhia txog lub xab pus ntawm no rau nej siv na. Leej twg los ces kom like kom share thiab thaj thais na, sau ntawv rau kuv thiab os. Nyob zoo, ok, nyob zoo na, nyob zoo nej sawv daws yom. Nyob zoo nej sawv daws na, nyob zoo rau txhua txhua leej txhua tus yom. Nyob zoo no cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws na. Nyob zoo, los kom coob coob na, los kom coob kuv mam qhia na, tias nej siv li cas thiab nws yog xab pus zoo dab tsi no na yom. Ok, los kom coob kuv mam qhia yom. Los na, leej twg tsis los ces tu siab na, los qhov tias tsis paub na yom. Los na, kuv yuav qhia txog lub xab pus, xab pus me loj me nruj na. Xab pob rau poj niam xwb na. Txiv neej yog tias leej twg muaj tus hlub xav yuav nrog tus hlub los tau yam no na. Leej twg nyiam xom cai los kuj noog na, los na yom, los na. Peb so rau koj, koj Hmoob li koj los thiab yom, nyob zoo na. Los yom. Los kom coob coob na, hnub no nej puas live ua hauj lwm os? Muaj qais os, hnub no yom. Lub xab pus no, kuv yuav los qhia txog lub xab pus no rau nej na. Ces koj tsis qhaub na. Los na, leej twg nyob no ces los na. Ces nws zoo li no. Xab pus zoo li no na. Nej puas pom? Zoo li no yom. Ok, zoo li no yom, nws yog lub xab pus pab tau poj niam, cov poj niam los yug yug me nyuam los yog tias cov hluas nkauj xib ntiag me me na yom. Nws yuav pab kom koj lub xub ntiag loj thiab nruj tuaj zoo nkauj na. Txiv neej, ib txhia txiv neej mas lawv nyiam kom poj niam muaj xub ntiag na. Leej twg nyiam xom cai no kuj noog tau thiab. Leej twg los no xom cai los noog tau na. Zoo li no na. Nws yog lub xab npum pab tau rau poj niam lub xub ntiag zoo nkauj na yom. Yog tias peb cov poj niam na leej twg muaj npa nhas tias xub ntiag me me aiv los yog tias xub ntiag tsis zoo nkauj yom, es xav kom xub ntiag zoo nkauj na, kom yus tus hlub txhob los thov nkauj yom, ces siv na. Zoo li no, pab tau zoo no na yom, pab tau zoo thiab nws pab tau kom koj xub ntiag nruj zoo nkauj na yom, pab tau zoo heev na. Leej twg los no leej twg xom cai los kuj noog tau na yom. Nws yog lub xab npum zoo thiab lawv ua tawm ntawm tham ma xaj los xwb na. Pab tau zoo heev yom. Zoo li no na. Xab npum zoo, pab tau zoo heev yom, koj siv li ib lub no xwb nws xam maj pab tau koj thiab pom phum lawm na. Pab tau zoo tiag tiag li yom. Leej twg los no xom cai xav tau los kuj noog tau na yom. Pab tau zoo heev li na. Cov xab npum no, koj siv li ib lub li no xwb yom. Koj siv li ib lub li no xwb na, nws yuav pab tau rau kom koj xub ntiag zoo nkauj nruj tuaj lawm yom. Yog tias leej twg muaj teeb meem txog tias xub ntiag me me aiv los yog tias nws tsis puv na, ces neb nam tau koj siv lub xab npum no na. Xab npum no nws yuav pab tau koj lub xub ntiag loj thiab nruj zoo nkauj yom, rau cov poj niam xwb na. Rau poj niam xwb na, txiv neej siv tsis tau na. Txiv neej siv tsis tau yom, tab sis mas yog txiv neej yuav mus rau nws tus hluas nkauj los yog nws tus poj niam siv yom, tau kawg na. Tau kawg yom, siv tau na. Leej twg xom cai xav tau no los kuj noog na, pheej pheej yig xwb nws tsis kim thiab yom. Txhais no puab tuaj. Puas muaj neeg nyiam, puas muaj neeg xav tau? Puas muaj leej twg xom cai xav tau mus siv os? Nyob zoo na, nyob zoo cov nyuam qhuav los yom. Tsis muaj neeg nyiam los? Nej puas nyiam? Pab heev li no yom. Leej twg xom cai no los kuj sau ntawv rau kuv los tau no, pab tau zoo heev li no. Yog tias koj yog tus neeg uas xub ntiag loj loj lawm na yom, koj siv li ib lub kom nruj zoo nkauj lawm xwb na, ces koj siv li ib lub li no xwb na, nws pab rau kom koj lub xub ntiag nruj zoo nkauj yom. Ho yog hais tias koj lub xub ntiag me me aiv yom, koj xav kom loj thiab nruj zoo nkauj ces koj yuav tsum siv li ob lub mas rau peb lub na. Koj yuav tsum siv li ob lub li no yom. Koj yuav tsum siv li ob lub li no pais ham rau peb lub yom, nws thiaj yuav pab rau koj lub xub ntiag nruj zoo nkauj npaum li qhov koj nyiam los yog qhov koj xav tau na yom. Nws zoo li ntawd na. Leej twg ho nab xom cai xav tau no los kuj sau ntawv rau kuv tau yom. Ib me pliag kuv mam li los qhia ib co tshuaj poj niam rau nej thiab no. Yog tias leej twg xom cai no los kuj sau ntawv nug tau yom. Yog xav tau no los kuj comment rau hauv no los tau yom no. Yog puas muaj leej twg xom cai, puas muaj leej twg xav tau lub xab npum no? Lub xab npum no yog lub xab npum xub ntiag loj yom, xub ntiag ntsuj no, zoo nkauj heev, yog pab tau zoo heev li no. Thiab nws zoo li no yom, zoo li no nws yuav pab rau koj lub xub ntiag ntsuj zoo nkauj thiab nws yuav pab kom koj xub ntiag loj tuaj na yom. Xab npum pab tau kom koj lub xub ntiag loj, xub ntiag ntsuj zoo nkauj na yom. Thiab nws tseem yog lub xab npum tsw qab heev li os. Leej twg nyiam xav tau xom cai los kuj sau ntawv nug tau los yog hu kuv kuj tau ib yam nkaus na yom. Leej twg xom cai xav tau los hu tau kuv na. Hu tau ib yam nkaus yom, xom cai ces hu tau na. Ok, ib pliag hais tias nej noj hmo tas yom, kuv mam li rov qab los qhia txog ib co tshuaj poj niam thiab hauv kom nws cov nqaij du du dawb mos rau nej na. Ib pliag mam los dua na. Bye bye. Sib ntsib dua ib pliag yom.